Tenant, your tenant for mortuary wey you give me, your tenant. Calm down. No talk am two time na, no talk am two time. What do you mean by mortuary? That place wey you go give me, that place wey you go give me, no be mortuary you give me. Mortuary dem don abandon wey you go. That conducive place. Hello, ladies and gentlemen, it's your girl Mercy. Omo, wahala no dey finish, problem no dey finish. This one na another ogbonge issue wey dey ground like this. This young girl like this now, e come out say she dey confused like this. She no know wetin to do again. So I no wan talk too much, make she sef do the talking. So fine girl, abeg, I wan make you tell my audience your name and that thing wey carry you come. Okay, my name na Blessing. Okay. So wetin carry me come meet you today, call you out from your house, na say I pay house, like, na online. My friend na introduce me give this agent. I be year one student, I dey find house to rent. So my friend come give me agent number. I come call the agent. Though me and the agent never see face to face for the first time. So me and him be dey chat for WhatsApp. So I come tell am say make him send me pictures of the house and videos of the house. He come send me picture and video of the house, and the house fine, like the furniture and everything for the house. The house fine. Come tell me say the house na 250. So from there na I take send am money for the house. Okay, so, fine girl. Now, according to you, say you dey find your landlord. So you don rent the house now, but you never still rent the house. I don rent the house. Wetin dey ground be say where this man carry house give me, I dey even hear rumour for the place say na abandoned mortuary wey him go. Wait, I never understand. You mean this online agent wey connect you to this place wey you rent? Exactly. The place now wey you rent now, no be say na real house, na mortuary. Mortuary wey him don go renovate, carry come give me to rent. Every day for the house, dem dey slap me. Every night, dem dey beat me. I don tire. I no fit dey stay for that kind house. I don tire. So now, I dey call am, him don block me. Him no dey pick call. All social media, him don block me. So now, wetin carry me come meet you na be say make you help me call this landlord, whether him go pick, make him come, because make him refund my money. I no fit stay for that kind place. I no go fit. Wahala dey o. This one pass wahala promise o. How? But me, I blame you. You know the reason why I blame you? How you go dey go search for house for online? Why you no go find the house by yourself, waka? Una too dey carried away with flashing things. And the thing be say, the day wey I pay the house, the next day I pay people because I no like the paint wey dey the house. The paint don old. So I come meet two of my guys, na make dem help me paint the house. I buy paint for them. Dem go paint this house, come back. In fact, na from the house dem call me say, "Ah, babe, how far? Na this house he tell us to go paint." Na so say as we start work, na before you know, people come slap me. Na I say, "You see the person slap?" Him say he no see person. Na I say, "Forget that your talk. Na your imagination. Forget that talk." Na wetin I tell am. So now, me, I don use my own body feel the thing. People dey beat me, dey slap me every day, every night for the house. I no dey fit stay the house again. Sister Blessing, abi? Yes. Okay, so guys, you have hear the complaint wey Sister Blessing come complain. Omo, I talk am say this one na ogbonge matter. This issue, e really pass my power, but anyway, there's nothing God cannot do. So please, let's just stay tuned while we call the landlord. Thank you. So guys, I've called the landlord. Blessing, I don call your landlord. I just, based on wetin you tell me, na tell am say I be student, I dey look for house. So he tell me say make I wait, say he go give me feedback. So he don give me feedback. I tell am say I dey this place, so make him dey come. You understand? So like this now, him dey road dey come. But I still wan ask you before he go come. I hope this story wey you tell me, I hope na true, because like this now, you don dey make me dey fear already. Yes. You sure? Madam, na true story. I no come cook up this thing give you. True life story, real life story na I tell you for here. I no go lie give you. So if you sleep for the house like this, people dey slap you. Dey beat me sometimes na koboko, eh. If I dey wake up, eh, see my back na, see mark for my back. They dey flog me. Dey flog me. But when you meet the landlord, when you explain to am, wetin he tell you? Abi you never explain to am, you never talk to am? I call this landlord tire, he no dey pick my call. E be like say he don know wetin he do, so he no dey pick my call. He don block me for all social media, WhatsApp, everywhere. He don block me. No way to take contact this man. No wahala. So I wan see am, make he refund my money. I no go fit stay for that kind house. And this season now, to see 250 go rent house, e no easy. So make him refund the money. I paid for 2 years, 500. Make him return the money. You mean you pay for 2 years? I paid for 2 years. Let him return the money. I no go fit. My own be say the man for tell you the condition of the house first before anything. But anyway, make we just wait. He go soon come. You understand? Make him do fast o. But I wan make you hide back of my camera, because since I don already tell am say I dey find house. You understand? So you go go hide back of my camera. Good afternoon. Good afternoon, sir. Welcome, sir. Yeah, well done. You are the one who called me. Yes. That you needed house. Yes, okay. Yes. Na me call you. Okay. But actually, I really need a fine place when I wan really stay. You sure say you get that? A suitable place. Yes, you sure say you get that kind place? Yes, yes, yes. For my liking, yes, like, I have that kind of place. You sure? Yeah, yeah. You fit show me picture? Fit show me picture of the house, how the house look like? Okay. A conducive place. I'm coming. Hold on. Can you see? Okay. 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 The place is nice, it's fine. So like this now, how much for this kind place? Madam, you say things don dey cost now. I understand now. No say na person na connect me. Like how many years you go like? You go first tell me the amount first, na me go determine. Okay. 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 You dey think am? No, you know say na better place now. Like, I understand. I know. I see am na. Me sef, I don dey in love with the place. 350. Oga, you too high na. You too go far na. Madam, it's based on say you be even woman sef, na make I comot something. You mean am? Honestly speaking. Well, if not, I for call like 400 or for the place. Yeah, as you can see, it's very conducive. Water, everything. Okay, okay. I understand, because me, I dey like place where be say conducive. Yes, okay. Where person no go disturb me. Okay, you understand? Okay, okay. But before then, make I show you something. I understand. I wan just show you something. Okay, what's that? You see, because the place where I be dey before, just look around that place. Okay, something like You dey see that place? You dey see that place? Okay, okay. Oga, turn back. Okay, okay. Na the landlord wey you dey talk about? Na him be this na, no change, na him. You sure say na this one? Na him be this, eh, na him. Oga. She's my tenant, one of my tenants. Oga, no vex. Your tenant, eh? Your tenant. For mortuary wey you give me, your tenant. Madam, calm down. No talk am two time na. No talk am two time. What do you mean by mortuary? That place wey you go give me. That place wey you go give me, no be mortuary you give me. Mortuary they don abandon wey you go. That conducive place I give to you. Oga, no dey like this kind talk. Abeg, abeg, abeg. I no get time for this. So you see say na under sun I stand. Me, I no even call you here. I no call you come outside here to come dey talk plenty talk. I just need make you refund my money back. Refund my money. That's just what I want. Wait, sir, sorry, no vex. I thought you called me out here for. No vex. Make she go pay that mortuary. I no go even allow herself. Madam, calm down. What do you mean by mortuary? Make I calm down. Make I calm down. No, you dey tell me make I calm down. I don't understand what you are saying now. Sir, no vex. Na me call you. Actually, I no wan rent any house. You understand? You don't want to rent. Na she come complain something to me. Na im make I call you. Say you rent house give her. The house wey you rent give her, people dey beat her up and down for the house. And e find out say the place na, even as I dey see you like this sef, I dey fear whether you be ghost sef, I no know. Man, the place, eh, where you go rent house give person wey you know say the house no be real house, say na where dead body dey stay before. Why you go do that kind thing? Madam. Eh? Madam. No, no, I wan make you know the place wey you rent give her. If you look, no be abandoned mortuary or na normal place. Na normal place. Make you go sleep there for one night. Hold on. See, no house o, no house o, no house o. Look, you know say the way I renovate that area, I renovate that area. Wait first, Oga, Oga, no vex, wait. You mean because of say no house, now you go renovate abandoned mortuary, come rent am give person? 250, 500 for 2 years. You no get conscience. Okay, why you no stay? Why you no stay for the place? Madam, na house I rent give this girl. Na house for your mind, person go fit sleep for that house. Person go fit sleep for that house. Madam, see. I no need plenty talk. Refund my money, abeg. Na im make I call you here. Okay, why you block me? Why you no dey pick my call? I no get money, or else, if you get someone else that you can bring. Oga. Hear yourself. No, hear yourself. Look, okay, let me tell you something. Hear yourself. See wetin you dey talk. Even if na my enemies, I no go carry go pay for that place. Say make the person go stay. Madam, the money you paid, that money you paid was even the money I used in renovating that place. Wetin concern me? To make it conducive for you to stay. Wetin concern me? But I'm surprised at for this kind of complaint. I go hook you for here. I go hook you. It has not gotten to that. Refund my money. It has not gotten to that. It has not gotten to that. It has not gotten to that. 500,000. Madam. 500,000. Abeg. Madam, I don't have money. See, I I don't have money. I don't have money. I go button you, eh. Madam, take it easy now. Calm down. My tenant. You are my tenant. Tenant for where? For mortuary. Oga, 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 wait. I wan know something. So you yourself, you know very well say that place na abandoned mortuary. Madam. You know. No house. Now you come. No house. Oga, this thing dey talk dey pain me. Which one be no house now? Oga, this thing dey talk dey pain me. No house now, mortuary go give me stay. Calm down, calm down. See, your guy, you do wrong. You do wrong. I just need my money. No, no, wait, make I ask you something. You now, you fit allow your sister or your brother, your family member to go stay for that kind place? Why, wetin you know say if dem do am to you, you no go like? Why you go do am to another person? Madam, that place is not used. See, no story. Listen to yourself now. Listen to yourself. And you go tell me make I calm down. Listen to yourself. Look, people are looking for houses. Why you no give those people? Refund my money, carry those people go there. But I no advise you to carry anybody go there. I don't have money now. You go get am. You no get money. You go get money. You go get am. See, Blessing, calm down. Madam, there's no money unless you bring someone else. See, I tell you say even if na my enemy, I no carry go that place. Oga, and even that money you paid is the money I even use in making that place conducive. Oga, that thing wey you dey talk no be something. How you go say na the money wey she pay na you carry? E no concern anybody. Whether you use the money renovate the place or whether you use the money do one or two, I no wan know. See wetin me I dey after like this. You have to find this girl money because na student. She cannot stay outside. Her life is at stake like this. Abi if na your pikin dem do this kind thing, you go happy? Or na your sister, you go happy? So you have to find this money. Anyhow you wan find, anyhow you wan do, anyhow you wan take find person to rent the place, bring this girl money. Make sure say you find this girl money now. Because me, I no go take am easy if you, okay, why you come cut block her line? Why you no wan pick her call? Because you know wetin you do. If you no know wetin you do, at least you for pick her call. You no even wan pick, you block her. Madam, no be say I So you deliberately do like that. No, madam, it's not. Look, this is not intentional. What I You know wetin you do o, because even the day wey I say make I follow you go see the house, we reach there, you stand for there, knock for one, one, three times, three times before you enter. Why you knock like that? You tell me say the door get fault. Because the door was faulty. That was why. It was faulty. It was faulty. Dey speak English give me. I need my money. Madam, me, I still blame you. The reason why I blame you, you no suppose. I don't have money now. See, you go get am o. You go get money o. You go get money. I need to see. You go get money o. Wait, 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 wait. Madam, no na. You go get money. 500. You dey tell me. Why you kill my? I go hook you. See, na police I go call. See, if my money go come outside for you before we go comot. But you are my tenant o. Don't You go beat me na. Give me my money. Why will I beat my neighbor? See, why you go beat your tenant? I be your tenant. I be your tenant. For mortuary. You never talk wetin go make See, no, I need my money. I need my money. Eh? You never talk wetin go make belle sweet me. You go just dey talk say you go look for. No, you wey be say you know how the condition dey now, you have to look for a way now. No be say you go say make she go, where she don already know say na problem. In fact, sef, na police station now we go end. See, this man never ready. Waka, mo go station, mo go report this issue. Anyhow, you go find the way out. You go must find that money give you. Madam, madam, it has not gotten to station.